Mae'r gwobrau yma yn dod yn gyflym ar ail ddornod y sioe fawr yn 2024, a mae hon yn wych. Dyma ni newyddion arbennig o dda yn mynd ar wobr gynta, Brynithon Delight. A'r rhosglwm a'r garden goch yn brawf bod y wobr gynta yn mynd i Brynithon Delight. Yn iddo i CJ Merrick. Bradley Merrick yn dangos. A wedyn, mae hon wedi dod lawr o Swydd Efrog. So, mynd i, so Pennal Galaxy fan hyn. Ddim wedi brido mor bell yna, ond wedi dod lawr o Yorkshire gyda Stuart McNeil ar gyfer heddi. Hon di dod yn bell fyd, yn drydydd. Mae dyn ni Jessie Apicella yn dangos Thorndon Park Lady Pride. A ti yn aros yn Horse Hill, fel maen nhw'n gweud, trwy'r wythnos. Yn y lori. Ie, yn y lori. Ie, mis cyn cael babi. Ie. Ac allai ddychmygu ar ôl yr holl enillion bod 'na awyrgylch hyfryd 'na ddiwedd nos. Oes, mae 'na. Llongyfarch. A hefyd ty bach o wel, ddathlu pen y tost fory, siŵr. Marie Apicella with Thorndon Park Lady Pride. In fourth, 929, Matthew Attrell and Stanaway Gwen o Gwen. In fifth, 942, R Bryn Jones. Wel dyma ni, mae'r carne yn codi'n uchel a Bryn Ithon Delight yn llawn balchder ar ennill yma yn y Sioe Frenhinol yn 2024 gyda'r Cobiau Cymreig a'r dosbarth ebolesi i adfeirch tair blwydd oed. 947, CJ Merrick a Bryn Ithon Delight. A dyna ddiwedd ar y dosbarthiadau yn y cobiau Cymreig ar gyfer heddiw. Ond dyn ni'n symud ymlaen nawr at brif...